Фарн уӕм бадзурӕд нӕ уарзон Ирыстоны цӕрджытӕ. Ӕмӕ сӕумӕрайсом зӕдты хорзӕх уӕд. Зӕрдӕвӕрӕны мӕй тынг хъӕздыг разынд бӕрӕгбӕттӕн. Цӕгат Ирыстоны раздӕры президент Дзасохты Алыксандры бадзырдмӕ гӕсгӕ фынддӕсӕм майы бӕрӕг кӕнӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон. Ӕмӕ дзырды фарн йӕ уды кӕмӕн цӕры ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ чи хӕссы, уыдонӕн арфӕ кӕнӕм. Фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ чидӕртӕ бафӕрсой, тӕккӕ ацы бон цӕмӕн цӕуы нысангонд. Уый та уымӕн, ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ ирон фӕндыр цард федта фынддӕсӕм майы 1199 азы. Уыцы чиныг сси нӕ фыццаг сызгъӕрин фӕндаг литературӕйы хӕзнадонмӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕд райдыдта нӕ аив литературӕйы истори. Ирон ӕвзаг хауы ирайнаг ӕвзӕгты къордмӕ. Ныртӕккӕ йӕм ахуыргӕндтӕ сӕ хъус уӕлдай тынгдӕр дарынц. Ӕмӕ куыд нӕ, ӕвзаг адӕмӕн у сӕ культурӕ, се гъдау, сӕ зонд ӕмӕ сӕ царды фӕтк. Ӕцӕгӕлӕттӕ ирон ӕвзаг хонынц аив йӕ зӕлынадмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ ма бирӕты бафӕнды йӕ сахуыр кӕнын дӕр. Цавӕр бынат ахсы мадӕлон ӕвзаг нӕхи зӕрдӕты та, стӕй куыд архайӕм йӕ рӕзтыл ӕмӕ йӕ парахат кӕныныл? Ууыл та дзурдзыстӕм нӕ абоны равдысты. Фӕлӕ уал фыццаг бакӕсӕм уӕ уарзон рубрикӕтӕй иумӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсты ацы хатт дӕр та ӕрбацыдыстӕм нӕ ветеринар Тулойты Батрадзмӕ, цӕмӕй нын ныхас, о, ныхас нын бавӕрдтай, зӕгъгӕ та ацы хатт дӕр нын цыдӕр цавӕрдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ радзурдзынӕ, нӕ мадам хъусӕм. Цымыдисаг не сты. Мӕн бӕлвырдӕй фӕндыди аныхас кӕнын уыцы хабарыл ӕмӕ цӕрӕгойтӕ куы фӕрынчын вӕййынц, уӕд сын цы хъӕуы аразын, уый. Мах арӕх фембӕлӕм ахӕм хабӕрттимӕ ӕмӕ мӕнӕ куыдз гӕды фӕрынчын вӕййынц, хицау кӕсы, бон, дыууӕ, ӕртӕ, цалынмӕ йӕхӕдӕг сдзӕбӕх уа. Цӕрӕгойтӕ нӕ дзӕбӕх кӕны ӕмӕ йӕ стӕй махмӕ ӕрбакӕнынц мӕ вӕййы ӕрӕгмӕ. Цӕмӕй ахӕм хабар ма цӕуа, уый тыххӕй куыддӕр уынут, ӕмӕ уӕ цӕрӕгой йӕхи ӕвзӕр хаты, хъомы, нӕ хӕры, тӕнӕг цӕуы ӕддӕмӕ. Хъуамӕ йӕ бакӕнат ветеринармӕ, цӕмӕй йын схос кӕна. Ӕмӕ Ома йын нӕ хъӕуы хъӕумӕ кӕсын. Нӕ хъӕуы. Иу цалдӕр ӕртӕ боны, ӕвӕццӕгӕн, ӕви иу бон дӕр фаг уыдзӕн? Иу бон дӕр фаг уыдзӕн, уый тыххӕй ис ахӕм низтӕ. Сӕхӕдӕг равдисынц. Афтӕ тагъд цӕуынц, ӕмӕ гӕнӕн и куыдз иу бонмӕ дӕр амӕла. Ерманӕ джыбыйы хӕст чи у, уый дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ гӕнӕн и амара куыдзы. Йе рфыццаг бон куы нӕ рбакӕнат уӕ куыдзы, мӕ дыккаг-ӕртыккаг бон куы рбацӕуа, уӕд йӕ игӕр уыдзӕни хӕлд. Йӕ туг уыдзӕни хӕлд, ӕмӕ ӕндӕр куыдзы йын хъӕудзӕни туг калын. Ага. Ома, ир зӕгъӕм, мӕнӕ хъӕуты чи цӕры, уыцы адӕмтӕ ардӕм чи кӕсы ӕмӕ зӕгъдзысты, ӕз та куыд кӕнон, афтӕ тагъдӕй районмӕ кӕд мӕ бон бахӕццӕ кӕнын нӕ бауыдзӕн, уӕд мӕнӕ тагъды хуыз кӕй хонӕм, фыццаг ын цы ис бакӕнӕн, цалынмӕ йӕ ласыс, уӕдмӕ? Фыццаг дохтырмӕ фӕдзурут, радзурут, цы хабар у. Уӕддӕр ӕм бӕлвырдӕй куы нӕ ркӕсӕм уӕ цӕрӕгоймӕ, уӕд нӕ ничи зӕгъдзӕни. Анализ цалынмӕ нӕ сисӕм, цалынмӕ йӕ нӕ бамбарӕм, цы кӕны, уый. Уый тыххӕй ма ис ахӕм низтӕ, кӕцытӕн сӕ симптомтӕ сты иухуызон. Сисӕм туг, фенӕм ӕй, цы хабар цӕуы тугы мидӕг, стӕй уымӕ гӕсгӕ райдайӕм ӕвӕрӕм кӕм уколтӕ, кӕм капельницӕтӕ, ма сын аразӕм хостӕ. Уӕ куысты, куыд мӕнӕ ветеринар, афтӕмӕй цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ дын ис, мӕнӕ тынг дӕ цы тыхсын кӕны, фыццаджыдӕр уый цы уаид? Цӕрӕгойтӕ сӕхицӕн ницы у зӕгъын, ӕмӕ ноджы сӕ хицӕуттӕ дӕр райдауынц. Кӕд сдзӕбӕх уыдзӕни, цы кӕндзӕни, куыд ын аразӕм, мӕ цӕуылнӕ дзӕбӕх кӕны. Махӕн тынг бӕлвырд хъуыддаг у уыимӕ. Цӕгӕй зӕгъӕд, цы кодта, куыд кодта уӕ цӕрӕгой, Ӕмӕ ма цы йын фӕсайӕт, радта. нӕ? О, Сӕйрагдӕр у. ма фӕсайӕт. Куыд у афтӕ дзуры? Ма фӕсайӕт, уый тыххӕй куы рбакӕнат сымах цӕрӕгой, Ма йӕм мах куы нӕ зонӕм, цал бон у рынчын, цы препараттӕ йын радтат, уӕд гӕнӕнимӕ хъуыддаг ма рцӕуа дзӕбӕх кӕронмӕ. Уый тыххӕй адӕмы препараттӕ фӕмарынц цӕрӕгойтӕ. Алы адӕмон препарат нӕй дӕттӕн цӕрӕгойӕн. Нӕ фыдӕлтӕ нын ныууагътой фарны ӕвзаг, хъӕздыг, нуарджын ӕмӕ аив. Йӕ бахъахъхъӕнын у алкӕй хӕс дӕр. Диссаг у, мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй ацы хъуыддӕгтӕ дзурын ӕмӕ ӕмбарын кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Фӕлӕ нӕ рӕстӕг уыдӕттӕ домы. Зӕгъӕм, ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы мэри фӕсидт амалхъом адӕммӕ, цӕмӕй амӕй фӕстӕмӕ сӕ рекламӕ уа дыууӕ ӕвзагыл – уырыссаг ӕмӕ ироныл. Уый хуыйны билингвизм. Йӕ мидис уый мидӕг ис, ӕмӕ информаци лӕвӕрд цӕуы дыууӕ ӕвзагыл. Абон дзы бирӕтӕ пайда кӕнынц ӕмӕ йе руаджы ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынц, мадӕлон кӕмӕн нӕу, уыдон дӕр. Чи кусы ацы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, уый та у нӕ студийы уазӕг, ирон ӕвзаджы центры разамонӕг Къацты Иринӕ. Иринӕ, дӕ райсом дӕ райсом хорз, иу хъӕбыст нӕ кӕнон, рагӕй дын нӕ федтон. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Не ппӕт рӕсугъд бӕрӕгбоны хорзӕх дӕр нӕ уӕд. Абон дӕ кӕй суазӕг кодтам нӕ студийы, уый хуымӕтӕджы нӕу. Ирон ӕвзаг уарзыс, ирон ӕвзагыл дзурыс, ирон ӕвзаг парахат кӕныс. Уымӕй уӕлдай ма архайыс, агурыс цавӕрдӕр ног гӕнӕнтӕ, ног мадзӕлттыл, цӕмӕй фӕсивӕд бӕллой базонынмӕ ирон ӕвзаг. Дӕхӕдӕг нын радзур дӕ методы тыххӕй. Райдыдтон амонын ирон ӕвзаг, афтӕ зӕгъӕм, ног методмӕ гӕсгӕ ӕмӕ Осетийы Ирыстоны. Фыццаг байдтон кусын, зонут, ӕвӕццӕгӕн, проект «Ӕнцон ирон». Мӕ размӕ мын сӕвӕрдтой ахӕм хӕс: сараз программӕ дӕс урокӕй, цӕмӕй чи рбацӕуа ахуыр кӕнынмӕ, архайынмӕ уыцы программӕ, уыдон базоной иугуыцыл ирон ӕвзаг. Уый уыди ног хӕс мӕнӕн, куыд ахуыргӕнӕгӕн, ӕз ахуыр дӕн лӕмбынӕг бацу, байдай, дамгъуатӕй, амон алцыдӕр. Мӕ ныр телеуынадӕн ис йӕхи закъӕттӕ, уӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут. Ӕмӕ уыцы хӕсыл хъуыдыгӕнгӕйӕ ныффыстон ӕнцон иронӕн дӕс рауагъды, программӕ дӕс рауагъдӕн ӕмӕ байдыдтон уым амонын. Ӕмӕ уым фӕфиппайдтон, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзагӕн хъӕуы, ирон ӕвзаджы амонын методикӕ хъӕуы иугуыцыл сӕмхӕццӕ кӕнын, фӕрӕуӕгдӕр кӕнын. Скъолайы ӕнӕмӕнг дӕттынц хорз базӕ, ирон бындурӕй фыццаг къласӕй ӕндӕсӕм къласмӕ ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ ныр ирон ӕвзаг бахауди, афтӕ зӕгъӕм, ног уавӕртӕм, ног рӕстӕгмӕ ӕмӕ мӕнӕ рӕстӕджы домӕнтӕм хъуамӕ методикӕ дӕр ӕмӕ ӕвзаг дӕр дзуапп дӕтта. Ер тынг хорз загътат билингвизмы тыххӕй, ер ӕнӕ билингвизмӕй мӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ирон ӕвзагӕн зын уаид. Хъуамӕ уа иронау ӕнӕмӕнг ӕмӕ уырыссагау дӕр хъуамӕ уа. Арӕх фӕфыссынц дӕр билингвизмы тыххӕй. Ӕмӕ рекламӕ дӕр бирӕ амалхъом адӕмимӕ скодтам ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис интернеты дӕр ӕмӕ тӕккӕ бирӕ рекламӕ ис дыууӕ ӕвзагыл. Иринӕ, хердӕм цал адӕймаджы цӕуы, цӕмӕй ирон ӕвзаг базоной, уый тыххӕй? Бирӕ. Сыгъдӕг гуманитари дӕн, нымӕцимӕ хорз нӕ дӕн. Маммӕ дӕр ахуыр кӕны нӕ ахуыргӕнджытӕм. Иунӕгӕй нал кусын, кусӕм цалдӕрӕй. Саулохты Фатимӕ, Цӕголты Фатимӕ, уый та дыгурон хайад. О, Хадыхъуаты Эллӕ, ма тӕккӕ дӕр ног ахуыргӕнджыты цӕттӕ кӕнӕм. Ома чи бӕллы ирон ӕвзаг базонынмӕ, уыдоны нымӕц фылдӕр кӕны? О. Фылдӕр та ирӕттӕ сты ӕви уырыссӕгтӕ? Фылдӕр ирӕттӕ сты, нӕхиуӕттӕ. Фӕкӕсын сӕм, фӕфӕнды бирӕты ахуыр кӕнын цӕй тыххӕй. Мӕнӕ, зӕгъгӕ, кар адӕймаг дӕн, ӕз ирон дӕн. Мӕ мӕн фӕнды ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг, цӕмӕй йӕ мӕ сывӕллӕттӕн дарддӕр бацамонон. Уый, уый хъуыдыгӕнгӕйӕ бирӕтӕ ӕрбацӕуынц. Ис нӕм иу ахуырдзау, ӕмӕ йӕ цардӕмбал у абхазаг. Мӕ мын дзуры, уый зоны абхазаг ӕвзаг, ӕмӕ уый нӕ сывӕллӕттӕн амондзӕн абхазаг ӕвзаг. Мӕ мӕ сывӕллонмӕ мыггаг чи хӕсса, уый хъуамӕ ирон куыд ма зона. Ӕмӕ дам ӕз уый тыххӕй ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг. Мӕ цы фӕзӕгъынц, цӕй аххосӕй нӕ зонынц ермӕ ирон ӕвзагыл дзурын? Раздӕр ӕз дӕр мӕхӕдӕг мӕсты кодтон, ирон ӕвзаг чи нӕ зоны, уыдонмӕ, фӕлӕ уыдон аххос нӕ, уыдонӕй нӕ равзӕрстой. Уыдон афтӕ нӕ загътой, мӕн нӕ фӕнды ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг. Алыхуызон аххосӕгтӕ дзы кӕимӕдӕр хистӕртӕ нӕ дзырдтой, кӕнӕ бацыдысты рӕвдауӕндонмӕ ӕмӕ уым нал алыг ис се взаг, фӕсасти, афтӕ зӕгъӕм. Кӕуылдӕр худтысты, горӕтаг дзырд кӕныс, уый цавӕр дзырд кӕныс, мӕ йӕ бахгӕдтой. Бирӕтӕ Бирӕтӕн афтӕ бамбӕрстон, сӕ зӕрдӕ рыст у, фӕнды сӕ, фӕлӕ иуӕй хъуыды кӕнынц, нӕ мын рауайдзӕн, иннӕмӕй хъуыды кӕнынц, худдзысты мыл ӕмӕ нӕ фӕдзурынц. Мӕ ныр ноггӕнӕнтӕ, зӕгъгӕ, уый дӕр чидӕр арӕх мын фӕдзурынц, худинаг нӕ кӕй нӕ кӕныс, афтӕ нын кӕй нӕ дзурыс, мӕ уый куыд нӕ базыдтай, уый та дын худинаг нӕу, зӕгъгӕ. Ӕргомӕй сӕм бӕлвырдӕй мидбылхудтӕй фӕзӕгъын, ды нӕ зоныс, уымӕй уый худинаг нӕу. Ды ахуыр кӕй кӕныс, уый у хорз. Чи нӕ ахуыр кӕны, фаутӕ чи вӕры, афтӕ чи зӕгъы, мӕ сывӕллон ирон ӕвзаг нӕ хъӕуы, уыдонӕн мӕмӕ гӕсгӕ у. Адонӕн та сын афтӕ фӕзӕгъын, канд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, поэттӕ, ирон телеуынад нӕ хъахъхъӕны ирон ӕвзаг, фӕлӕ сымах дӕр, уымӕн ӕмӕ сымах цӕут, уӕ рӕстӕг хардз кӕнут. Чидӕр афӕдзӕй фылдӕр ахуыр кӕны, чидӕр дыууӕ азмӕ хӕстӕг. Мӕ уый стыр ӕвдисӕн у мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзаг сӕ кӕй фӕнды зонын, ахуыр кӕнынмӕ, кӕй тырнынц сӕ йӕ зонынмӕ. Дӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ та, Иринӕ, мадӕлон ӕвзагыл бастдзинад цӕмӕй аразгӕ у тынгдӕр? Уый тынг хорз фарст у, Альбина. Ӕвӕццӕгӕн дзы бирӕ, бирӕ цыдӕртӕ ис. Йӕ раздӕр куыд уыди? Райгуырдыстӕм, мах сымахимӕ иронау дзурӕм. Нӕ бинонтӕ иронау дзырдтой, алкӕм дӕр иронау дзырдтой, ӕмӕ мах базыдтам дыууӕ взаджы. Цавӕр дунемӕ бахауы сывӕллон? Фылдӕр дзы дзурынц уырыссагау. Кӕд хӕдзары дзурынц иронау, уӕддӕр куы апарахат вӕййынц йӕ бынӕттӕ, рӕвдауӕндон, скъола, ӕндӕр цыдӕртӕ, уым та фылдӕр уырыссаг ӕвзаг ис. Ӕмӕ ӕрмӕст дзурон мӕ кӕстӕртимӕ уый фаг нӕу. Ӕрмӕст ирон ӕвзаджы уроктӕм цӕуа, уый дӕр ӕххуыс у, фӕлӕ уый дӕр фаг нӕу. Махӕн бирӕфӕрсыг фарст у, мӕнмӕ гӕсгӕ рекламӕ дӕр ӕмӕ социалон хызты дӕр ирон ӕвзаг арӕх кӕй фӕзын, фӕзын кӕны, уый дӕр тынг хорз, уымӕн ӕмӕ нырыккон рӕстӕгмӕ ирон ӕвзаг кӕй бацыдис, кӕй дзы анхъӕвзта ӕрмӕст чингуыты, ӕрмӕст стыр ныхасы ӕмӕ ӕрмӕст ӕхгӕд, куыддӕр фӕсивӕдӕй ӕхгӕд у куыддӕр ирон ӕвзаг, фӕлӕ апарахат ис, фӕсивӕд кӕм бады социалон хызты, кӕдӕмдӕр кофейнитӕм фӕцӕуынц, ернӕм нӕ урокты темӕ ис ахӕм. Кофейнимӕ куыд бацӕуай ӕмӕ дзы къофи иронау куыд райсай. Ома хӕстӕг, ныр рӕстӕгмӕ хӕстӕг цы уыцы бынӕтты ирон ӕвзагӕй цӕмӕй пайда кӕной, уый дӕр. Бирӕ, бирӕвӕрсыг куыст у. Ахуыргӕнджытӕ дӕр, телеуынад дӕр, паддзахад дӕр хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, батымбыл уой. Ирина, куыд дӕм кӕсы, гъер уынгты куы рацӕуай, уӕд фӕндагыл дӕр фыст ис, уӕдӕ дуканиты фӕрстыл дӕр фыст вӕййы, кӕд дӕ ирон, уӕд де взаг зон. Уый та исты ххуыс кӕны? Ххуыс кӕны, куыд нӕ, куыд нӕ. Ома цӕстыты ӕдзухдӕр осы цыдӕр ирон фыстытӕ уайынц ӕмӕ баззайынц кӕмдӕр уӕддӕр. Ер кӕд дӕ ирон, уӕд де взаг зон, иууылдӕр ӕй зонынц уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ дӕр психологи у, ер Ахуыргӕнӕг махӕн афтӕ амыдтой. Ахуыргӕнӕг канд ахуыргӕнӕг амонынмӕ нӕу, фӕлӕ психолог дӕр у. Мӕ ахӕм цыдӕр, зӕгъӕм, кофейни иронау дӕр фыст. Ком иу дзырдбаст, иннӕ ран ӕндӕр дзырдбаст ӕмӕ баззайынц нӕ уынынад. О, фӕнда ма фӕнда арӕхӕй куы фӕуыны, уӕд ын баззайы, уым куы фӕхъусы арӕхдӕр. Йе зӕгъӕм, иу кофейниимӕ скодтон ныхасы фӕндаг къофи исыны тыххӕй. Мӕ йом сӕвӕрдтой, мӕ бирӕтӕ бацӕуынц, мӕ фӕзӕгъ, ага, мӕнӕ мын фӕндаг куы ис, иронау къофи куыд райсон кӕнӕ цай, мӕ дзы фыст ис, зӕгъӕм, мӕн хъӕуы капучино сӕкӕримӕ, ӕмӕ ну, цы йын баххуыс кӕна, уый мӕ дзы фӕпайда кӕнынц, куыд мын фӕзӕгъынц, афтӕ. Нырма арӕх фехъусӕм алцы хӕдзарӕй цӕуы, зӕгъгӕ, нӕ, Иринӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, сывӕллон хӕдзары арӕх нӕ хъусы ирон ӕвзаг. Уӕд ын скъолайы бон баххуыс кӕнын у, ды скъолайы дӕр акуыстай, уымӕ гӕсгӕ дӕ фӕрсын. О, скъолайы дӕр у. Хӕдзары фылдӕр ахайдӕр нӕ, хӕдзары хистӕртӕ ӕмӕ уыдоны хъусыс, уӕддӕр сывӕллон хистӕртӕм фӕкӕсы. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ хӕдзары мидӕг цас райса, фӕлӕ хылӕй дӕр нӕ а, хылӕй нӕ а. Иуӕй зонын, размӕ мын дзырдтой, ӕгӕр карз-иу загъта, иронау дзурут, зӕгъгӕ, мӕ сывӕллон иронау дзурын нӕ, фӕлӕ ирон ӕвзагӕй еудхӕссӕг федта. Карздӕр хъуамӕ ма уа. Ӕмӕ, зӕгъӕм, хӕдзары нӕ дзурынц, фӕлӕ скъолайы йӕ бон уыдзӕни скъолайӕн дӕр дзӕбӕх ахуыргӕнӕгӕн йӕ предмет чи уарзы, ирон ӕвзаг чи уарзы, уымӕн цыдӕр талатӕ йӕ бон уыдзӕнис, цыдӕр мыггаг ныссадзын йӕ зӕрдӕйы. Фӕлӕ хӕдзары фаутӕ куы вӕрой ирон ӕвзагыл, уӕд зын уыдзӕнис. Афтӕ куы дзурой, ма кӕй хъӕуы ирон ӕвзаг, Елхоттӕй дарддӕр нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ хъуыддаг та уый мидӕг ис, ӕрмӕм ис ахуырдзаутӕ. Иу дзы у, зӕгъӕм, Америкӕйы. Ирон ныййарджыты хъӕбул, уыдон дзурынц иронау, ам райгуырдысты. Ерма ахуырдзау чи у та ам райгуырди, фӕлӕ уырдӕм ацыди. Уым схъомыл ис, сывӕллӕттӕ скъола уым фӕцис, институт дӕр уым фӕцис, дзуры англисагау ӕрмӕстдӕр. О, Ӕмӕ цы фӕнды йӕ ахуыр кӕн ирон ӕвзаг. Ерӕй кӕм хъӕуы, Америчы ахуыр дӕр дзы кӕны нӕ ирон ӕвзагӕй, цӕргӕ дӕр дзы кӕны нӕ ирон ӕвзагӕй. Фӕлӕ йӕ туг афтӕ сдзырдта, ма ахуыр кӕнӕм ирон ӕвзаг. Ӕнтысы йын? Ӕнтысы. О, ӕнтысы йын. Раст зӕгъгӕйӕ, йӕ мелодикӕ чи у, мӕм ахӕм диссаг фӕкӕсы, тынг дзӕбӕх мелодикӕ ни. Цыдӕр дамгъӕтӕ, о, америкаг акцент ис, фӕлӕ ӕмткӕй йӕ мелодикӕ мӕнӕ ирон, ирон адӕймаджы хуызӕн у. Ер чи фӕахуыр кӕны, арӕх уырыссаг ӕвзаг чи фӕхъусы, уыдонӕн сӕ мелодикӕ ӕвзӕрдӕр вӕййы. Ай та уайтагъд рацахста. Не зонын, куы цӕимӕ баст у, фӕлӕ... Зӕлланг. Уӕвгӕ бӕлвырд у, фӕсарӕнты кӕй нӕ дзурынц ирон ӕвзагыл, уый, фӕлӕ ма ахӕм ныхас дӕр ис, хъӕуты уавӕр хуыздӕр у, зӕгъгӕ. Ды цы зӕгъдзынӕ уый тыххӕй? Абон актуалон у ацы дзырдбаст? Исты тых ма дзы ис? Ис ма дзы, ис ма дзы, фӕлӕ горӕты кӕдмӕ гыццылгай фездӕхти иронырдӕм хъуыддаг, уӕд хъӕуты та иннӕрдӕм. Иннӕрдӕм. Йӕ ралӕгиры куы вӕййын, уӕд фӕхъусын, мӕ хъус фӕдарын ӕмӕ кӕддӕраг куыд дзурынц. Хистӕртӕ, ме мгӕрттӕ дӕр фӕдзурынц иронау. Йе ркӕстӕртӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ чызджытӕ фӕдзурынц уырыссагау, гыццыл чызджытӕ. Лӕппутӕ та кӕрӕдзиимӕ иронау фӕдзурынц. Ӕз ма бафиппайдтон, мӕхи дӕнцӕгмӕгӕ гӕсгӕ йӕ зӕгъон, хъӕуы куы вӕййын, хистӕртӕ кӕрӕдзимӕ дзурынц иронау. Уалынмӕ сӕм ӕрбахӕстӕг вӕййынц кӕстӕртӕ, уыдонмӕ та ӕз дзурынц уырыссагау. Ам мӕ бон нӕ вӕййы, цӕмӕй сӕ ма бафӕрсон, цӕмӕн афтӕ ӕмӕ цы зӕгъой, уый нӕй. Нӕ мӕ мбарынц. Цӕуыннӕ йӕм дзурыс ды иронау? Кӕд ӕмӕ дзӕбӕх дзурыс, уӕд цы кӕнгӕ у ацы уавӕр нӕ зонын. Маммӕ дӕр диссаг фӕкӕсы ам дӕр горӕты фенын. Дзӕбӕх бабу, ирон бабу, бӕрӕг у ирон у, уый ма йӕ сывӕллӕттимӕ уырыссагау дӕр ын зын у дзурын йӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕ ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ уӕддӕр семӕ уырыссагау фӕдзуры мӕ зӕн цӕмӕн, уӕддӕр афтӕ сын фӕзӕгъын, бар мын куы вӕййы, зӕгъын, ме мбӕлттӕ исчи мӕ куы фӕрсы, уый фӕстӕ та ӕрбацӕудзысты мӕн хуызӕттӕм. Ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ ныр сын ӕй бацамонут. Ер цӕмӕн ӕцӕгдӕр фарстон ме мбалы. Уӕ кӕстӕртӕ зӕгъын куыд дзурынц иронау, мадам нын фӕсасти иу афон рӕвдауӕндонмӕ куы бацыдысты, уӕд байдыдтой уырыссагау дзурын. Ӕмӕ сын уӕд сӕ фыд загъта, иронау дзурут мемӕ. Ды бауайдзӕф кӕныс мын афтӕ уынджы куы фехъусыс? На, уый уый уыйбӕрц уыйбӕрц хъару дӕм нӕй. Уыйбӕрц ӕфсӕрмы дӕр фӕкӕн, зӕгъдзысты, нӕ хӕдзар нӕхӕдӕг мах хицӕуттӕ стӕм, фӕлӕ афтӕ ныхас куы фӕкӕнӕм, истимӕ куы фӕфӕрсы, уӕд уӕд ӕнӕмӕнг фӕзӕгъын. Ме мбӕлттӕ иумӕ хӕстӕг адӕм куы уой, уӕд. Уымӕн ӕмӕ Елхотты цӕра, Алагиры цӕра, горӕт Амырычы, уыдонӕм ирӕттӕ ӕндӕр рӕтты чи цӕра, ахӕмтӕ дӕр бирӕ ахуыр кӕнынц. Люксембургы, Израилы иу лӕппу уыди ахуыр иу нын Нью-Йорчы ис. Ма уына сӕ хъӕуы ирон ӕвзаг ерӕй бӕлвырд ничи дзуры иронау, фӕлӕ уӕддӕр бӕллынц уымӕ. Кермӕ ӕппындӕр нал фӕнды фарста дӕттын. Альбина, ды ма йӕм дӕ цӕстӕм хъусдзынӕ. Ахӕм дзӕбӕх дзуры. Абон кӕд ӕмӕ у бӕрӕгбон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон, уӕд ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, нӕ фысджытӕй дӕ зӕрдӕйы ныввахсдӕр чи у, кӕй фыссынад уарзыс тынгдӕр? Ер поэзимӕ дӕр мӕ литературӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, ам телеуынады мӕ зӕрдӕ тынгдӕр раргом ис, уымӕн ӕмӕ истон сӕ, интервьютӕ кодтон Ходы Камал, Скъодтаты Эльбрус ӕмӕ уыдонӕй литературӕмӕ ме ргом мӕ цӕст тынгдӕр раздӕхтон. Мӕ зӕгъдзынӕн афтӕ фидарӕй, поэзи, ирон, ирон поэзи у бӕрзонд бынатыл. Ирон поэзийы хуызӕн метафорӕтӕ, ӕргом дзы нӕ зӕгъдзынӕ уарзын дӕ, мӕ хъуамӕ поэт ссара цыдӕр фӕндӕгтӕ, цӕмӕй йе нкъарӕнт равдиса. Ӕмӕ уыцы фӕндӕгтӕ ахӕм рӕсугъд вӕййынц, нӕ зонын, Ходы Камал, Дзасохты Музафер, Джыккайты Шамил сыгъзӕрин гуырд, иууылдӕр сыгъзӕрин гуырд сты. Йе прозӕ, ӕвӕццӕгӕн, Агънаты гӕстӕн, фӕлӕ тынгдӕр ныр уал поэзимӕ мӕ зӕрдӕ у гом. Иринӕ, иу ӕмдзӕвгӕ ма нын бакӕс. Ага, уӕдӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл. Ӕрӕджы дӕр ма ӕркастӕн Кочаты Мухарбегмӕ сау цӕстытӕм. Ӕз уарзтон, сау цӕстытӕ уарзтон. Рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕм уыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, уыдтӕн сӕ алы бон рӕвдыд. Фӕлӕ мӕ иунӕгӕй ныууагътой, мӕнӕй фӕлыгъдысты тӕргай. Ӕмӕ мын афтӕ дӕр нӕ загътой, хӕрзӕбон! Хорз амонд дӕ хай. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Дӕ хъӕнӕй нӕ бакастӕн. Тынг рӕсугъд, Ирина. Стыр бузныг дын, зонӕм ӕй тагъд кӕныс ацы райсом дӕ бӕрнон куыстмӕ, фӕлӕ ма иу фарст кӕд гӕнӕн ис, уӕд ирон ӕвзагыл чи дзуры, уый йӕ ӕнӕмӕнг уарзгӕ кӕны. Куы нӕ йыл дзурай, уӕд ӕвзагыл нӕ бады фӕзӕгъынц, ахӕм дзырд дӕр ис. Цӕй тыххӕй уарзыс ды ирон ӕвзаг? Тынг арф фарст мын радтай, Альбина. Иу ныхасӕй зын у зӕгъын. Мӕ ахуырдзаутӕн ӕз афтӕ фӕамонын. Ирон ӕвзагӕн йӕ хъӕздыгдзинад у йӕ арф мидисы мидӕг. Йӕ уырыссаг ӕвзаг куы райсӕм, уый фӕхонынц хъӕздыг ӕвзаг. Ӕмӕ уый парахат ӕвзаг у. Ис дзы иу дзырдӕн бирӕ синонимтӕ. Ирон ӕвзагӕн та йӕ хъӕздыгдзинад ис иу дзырды мидӕг, ис ссарын бирӕ арф мидис, бирӕ арф нысӕнттӕ. Арӕх фӕдзурӕм нӕ урокты дӕр, стӕй мӕ социалон хызты дӕр фӕфыссын арфӕтӕ, ӕмбисӕндты тыххӕй. Мӕ иу гыццыл хъуыдыйады вӕййы стыр арф нысан. Мӕ йой тыххӕй уарзын ӕвӕццӕгӕн ирон ӕвзаг йӕ арф мидисы тыххӕй. Иринӕ, дӕ рӕсугъд арфӕтӕ бӕрӕгбоны фӕдыл. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ирон ӕвзагӕн йӕ рӕсугъддзинад махӕй куыд ӕмбарӕм, афтӕ йӕ бамбарой. Иуылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зын у зӕгъын, фӕлӕ абонӕй фылдӕр адӕм ӕмӕ ирон ӕвзаг йӕ фӕндаг куыд ссара ныры дуджы дӕр. Ӕмӕ ирон ӕвзаг куыд зӕла, куыд хъуыса телеуынады, уынджы дӕр, алкӕм дӕр, уымӕн ӕмӕ ахӕм рӕсугъд у ӕмӕ хъуамӕ зӕла. Уый гӕнӕнтӕ йын ис. Бузныг дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг дын уӕлдай ницуал зӕгъдзыстӕм. Дӕуӕн арфӕ кӕнӕм мах дӕр ацы бӕрӕгбон. Махмӕ та разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы рекламӕ. Мадӕлон ӕвзаг адӕймаджы царды бындур. Не взагимӕ ныл ыскӕсы нӕ хур. Не взаг нӕ цардӕн у фидар гӕнах. Не взаг нӕ къонайы судзгӕ цырагъ. Не взаг хӕзнадон, бӕркадджын къӕбиц. Не взаг нӕртон лӕджы рагон бӕллиц. Не взаг Васойы хъуыдыты цӕхӕр. Не взаг у не гъдау, нӕ амонды сӕр. Не взаг нӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ кад. Не взаг нӕ намыс нӕ уыдзӕн ӕгад. Нӕ зындгонд ахуыргонд Абайты Васо афтӕ фыста: Ахуыргонд адӕймаг ӕппӕты фыццаг йӕ мадӕлон ӕвзаг сахуыр кӕны, уый фӕстӕ та ӕндӕр адӕмы ӕвзӕгтӕ. Ӕз та ма уӕдӕ зонын ахӕм ӕмбисонд: адӕймаг цал ӕвзаджы зоны, уал хатты адӕймаг у. Ӕмӕ ахӕм уазӕг ис нӕ студийы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон факультеты декан Дмитрий Карасев. Дмитрий, дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Дмитрий. Райсом хорз мӕ хӕрзбонтыл кӕнӕд. Стыр бузныг дын кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ды иу цалдӕр хатты уыдтӕ нӕ телекомпанийы, кӕцыдӕр равдыстыты дзырдтай, фӕлӕ гӕнӕн ис мӕ бирӕтӕ нӕ фехъуыстой. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд рауад афтӕ, ӕмӕ уырыссаг уӕвгӕйӕ афтӕ дзӕбӕх дзурыс иронау? Раст загътай, ӕз ацы студийы цалдӕр хатты уыдтӕн ирон ӕвзагмӕ гӕсгӕ. Ирон ӕвзаг сахуыр кодтон, ну, ахуыр, ахуыр зӕгъгӕ, бафтыди мыл ирон ӕвзаг хъӕуы цардтӕн Бӕрӕгъуыны, Красногоры. Мӕ сывӕллонӕй уӕвгӕ мӕ, ну, сывӕллӕттӕ мӕ рӕзти мӕ сыхӕгты сывӕллӕттӕ сыхӕгтӕ иуылдӕр иронау дзырдтой, фӕстӕ хистӕртӕй сыхӕгтӕ хистӕртӕ чи уыдысты, уыдон-иу афтӕ загътой, ӕмӕ ацы лӕппу иронау сахуыр кӕнӕм. Ӕмӕ иронау ахуыр кодтой афтӕ. Мӕ скъоламӕ куы бацыдтӕн, уже иронау дзырдтон. Скъолайы та ахуыргӕнӕг мын уыдис Зинӕ Дмитриевна Техова, рухсаг уӕд, йе рбацыдмӕ бирӕ фӕцӕрӕм иуылдӕр. Уымӕ дӕр цыдтӕн урочытӕм, мӕ та куыд рауади, бирӕ мӕ уарзта, уымӕ мӕ урсаг дӕн, мӕнӕ зӕгъы, се ппӕтӕн зӕгъы, мӕнӕ кӕсут, мӕнӕ Карасев иронау куыд дзуры, сымах та, дам, нӕ дзурут. Дӕнцӕгӕн дӕ хаста. Ну, мӕ, ну, уарзтон ирон ӕвзагмӕ. Цыппӕрӕм къласмӕ фӕцыдтӕн ирон ӕвзагы урочытӕм, сахуыр кодтон мӕхи фыссын, кӕсын сахуыр дӕн, уый фӕстӕ ныууагътон раззаггӕ. Фӕстӕ ацыдтӕн уже фылдӕр мӕ фӕндыди. Лӕппу куыд вӕййы, звонок сразу ӕддӕмӕ ӕмӕ мячӕй хъазынмӕ, ӕндӕр исты спортӕй хъазынмӕ. Ну, ну, кӕсын зонын, фыссын зонын, дзурын Ӕмӕ, зонын. ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр ирон кӕй нӕу. Бирӕтӕ куы банхъӕлой, дӕ мадӕлон ӕвзаг ирон кӕй у, зӕгъгӕ. Нӕ мад, нӕ фыд ирон ӕвзагыл Мӕ мад, мӕ нӕ фыд дӕр дзырдтой. уырыссӕгтӕ сты. Да. Ӕрмӕст сыхӕгты руаджы афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕ ахуыргӕнӕджы О, руаджы сыхӕгты базыдтай. руаджы, о, ма. Дӕ къух ӕнцонӕй бафтыд? Ӕнцонӕй. Уый скъоламӕ куы цыдыстӕм, уый мӕм ахӕм вӕййы. Куы мӕ бафӕрсынц мӕнӕ, афтӕ дам, куыд срӕзтдӕ ма уӕлӕмӕ бӕрзондӕн. Мӕнӕн скъоламӕ райсомӕй куы цыдтӕн, скъоламӕ та 2 километры уыди. Мӕ райсомӕй раджы зӕронд усты дуармӕ нӕ бадтысты. Алы зӕронд ус раз дзырдта, дӕ райсом хорз, мӕ та дӕр кӕй райсом хорз загъта, уӕд дынджыр лӕппу ау мӕ зӕр. Уымӕ гӕсгӕ дӕр срӕзыдтӕн. Та сихор фӕстӕмӕ цыдтӕн, уӕд та фӕстӕмӕ дзырдтон, уыцы зӕронд усты та дӕ бон хорз. Уымӕ гӕсгӕ салам дӕттын хъӕуы, иууыл сахырдӕн та срӕзыдтӕн ростӕй дӕр уӕлӕмӕ. Дмитрий, уӕдӕ ма зӕгъ, дӕ цот та дзурынц иронау? Мӕ цот иронау нӕ дзурынц. Мӕнмӕ афтӕ рауади мӕ уӕддӕр уыдон горӕты райгуырдысты. Ӕз ахуыр куы фӕдӕн скъола, уӕд горӕтмӕ рацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ университетмӕ. Мӕ уыдон ам райгуырдысты мӕ сӕ алыварс ӕвзаг куыд уыд, алыварс куы нӕ дзурай, уӕд ӕй зын сахуыр кӕнӕн у. Ӕрдӕр фӕзӕгъынц мӕнӕ ӕвзаг сахуыр кӕнон. Ер мӕнӕн галисаг ӕвзаг фӕахуыр кӕнынц францусагау, уый афтӕ нӕ сахуыр кӕндзынӕ. Ӕнцон ӕвзаг нӕу ирон ӕвзаг нӕу дӕр. Нӕу ӕнцон? Нӕу. Ер бирӕты бафӕрсын мӕнӕ чи ахуыр кӕны ирон ӕвзаг, ирӕттӕ, мӕнӕ ам ирон ӕвзаг, се нцонтӕй дам нӕу ирон ӕвзаг. Ӕмбаргӕ та кӕнынц? Ӕмбаргӕ афтӕ ранӕй-рӕттӕн. Нӕ мад дӕр ранӕй-рӕтты афтӕ ӕмбары цыдӕртӕ, фӕлӕ дзургӕ нӕ кӕны. Ды сӕм не сдзурыс иронау уӕддӕр? Сдзурын, уыдон дӕр афтӕ. Арӕхдӕр дӕхӕдӕг кӕцы взагӕй пайда кӕныс, ирон ӕви уырыссаг? Ирӕттимӕ иронау, уырыссӕгтимӕ уырыссагау. Кӕй уӕрдоны бадыс, уый зарӕг кӕныс, нӕ? Дыгуронау дӕр зоныс. Диссаг уазӕг нӕм абон. Ам та ма мӕм диссаг цы фӕкасти, хъуыды та кӕцы взагыл кӕныс? Хъуыды уырыссагау кӕнын. Мӕстӕй ратӕлмац кӕныс, нӕ? Еуӕдӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕн хицӕн кӕнӕн нӕй, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ирон бӕрӕгбӕттӕй кӕцы тынгдӕр цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ирон бӕрӕгбӕттӕй Уациллайы бӕрӕгбон, Джоргуыбайы бӕрӕгбон, Дыгурмӕ вӕййы фӕцбадӕнтӕ. Уыцы бӕрӕгбонтӕ. Се ппӕт дӕр сӕ куыд хорз зоны, кӕс-ма. Йе уыцы бӕрӕгбӕттӕй се ппӕт дӕр бӕрӕг кӕныс? О, нӕ хӕдзар хъӕусыны хӕдзары бӕрӕг кӕнӕм ну ирон бӕрӕгбӕттӕ, фӕлӕ ну фӕцбадӕнтӕ нӕ фӕкӕнӕм. Фӕцбадӕнтӕ ме мбӕлттӕ фӕкӕнынц уыдонмӕ вӕййын уыцы бӕрӕгбӕттӕ. Уӕдӕ кувын дӕр зондзынӕ, ӕвӕццӕгӕн. Кувын дӕр зонын. Арфӕтӕ кӕнын. Арфӕ кӕнын дӕр зонын. Исты уарзондӕр арфӕ кӕнӕ уарзондӕр дзырдбаст иронау? Арфӕ? Ну, куыд зӕгъынц, уазӕг Хуыцау уазӕг у. Дын ӕмбисонд та иуылдӕр Хуыцау фӕдзӕхст, Уастырджийы фӕдзӕхст куыд уӕм. Бинонтӕ дзӕбӕх ӕнӕниз куыд уой, рӕсугъд куыд уой. Уастырджи куы фӕконц лӕппуйӕ, байрагӕй бӕхгӕнӕг, лӕппуйӕ лӕггӕнӕг. Хой дын уырыссаг ирон лӕппу Дмитрий Карасев замманай уазӕг абон нӕ студийы. Дмитрий, абон 15 май ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон. Дӕ хорзӕхӕй, иу ӕмдзӕвгӕ ма нын бакӕс. Кӕнӕ цыбыр скъуыддзаг, кӕд зоныс, уӕд. Мӕнӕ Суанты Кимӕ иу рӕсугъд зарӕги мӕ рӕсугъд чызгай. Мӕ тынг рӕсугъд ныхӕстӕ дзы ис. О, мӕ хуры хай рӕсугъд чызгай, ды дӕ нусмӕ мӕ цард, мӕ цин. Дӕу цы бон федтон рӕсугъд чызгай, уӕд ӕй мӕ цард у нывондӕй. Тедтай. Стыр бузныг дӕн. Бузныг. Зарджытӕ дӕр зоныс ирон ӕвзагыл. Ӕвӕццӕгӕн, ирон радиойы уылӕнтӕн дӕр фӕхъусыс, нӕ? Ну, ӕз мӕнӕ машинӕйы арӕх фӕцӕуын мӕ дзы 104,5 волна ис ирон зарджытӕ. Ну, уарзын ирон зарджыты раз, зӕгъгӕ. Бирӕ рӕсугъд зарджытӕ, рӕсугъд ныхӕстимӕ ма. Уый тынг ӕхсызгон. Мӕнӕ рагон зарджытӕ. Уый тынг ӕхсызгон у махӕн, Дмитрий. Кӕд ӕмӕ нӕ равдыст сӕумӕрайсом вӕййы, уӕд ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, куыд хъӕуы раст райдайын райсом? Ды дӕ спортсмен, цавӕрдӕр уагӕвӕрдтӕм ис, цавӕрдӕр ӕгъдӕуттӕ, ритуал, цы кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнг? Ну, райсомӕй куы сыстадтӕ, уӕд фыццаг зӕгъ, мӕнӕ Хуыцау табу дын уӕд, мӕнӕ райхъал дӕн абон райсомӕй. Хур, хур кӕсы, бон, боныхъӕд хорз у. Сыстадтӕ, адӕймаг хъуамӕ йӕхийыл гыццыл сызмӕлын кӕна йӕ организм. Гыццыл зарядкӕ ракӕна, фӕстӕ Хӕдзары ви ӕддӕмӕ тезгъо кӕнын хъӕуы? Кӕмӕн куыд йӕ бон у, хӕдзары дӕр, мидӕгӕй дӕр. Ӕз уарзын райсомӕй мӕхи уазал доны ӕртайын. Мӕнӕ фӕстӕ завтрак ӕмӕ куыстмӕ. Стыр бузныг дын, Дмитрий, махӕн ма нӕ равдысты ис ахӕм ӕгъдау, мӕм ацы чыргъӕдӕй хъуамӕ ныртӕккӕ сисай иу гӕххӕтт ӕмӕ йӕ бакӕсай махӕн. Уый уыдзӕн нӕ боны уынаффӕ. Дӕ хиуӕттыл ӕнувыд у, дӕ хъус сӕм дар. Диссаджы боны уынаффӕ. Дӕ хиуӕттыл ӕнувыд у, дӕ хъус сӕм дар. Абонӕй ӕнӕмӕнг нӕ зӕрдыл дардзыстӕм. Стыр бузныг иу хатт ма. Стыр бузныг дын, Дмитрий. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕм фӕдзырдтат, уый тыххӕй. Дунейы зӕххы къорийы зӕгъынц, алы дыууӕ къуырийы дӕр фесӕфы иу ӕвзаг, йемӕ та ӕнӕхъӕн культурон ӕмӕ интеллектуалон хӕзнатӕ дӕр. Тӕссаг уавӕры ис ирон ӕвзаг дӕр, фӕлӕ йыл иумӕйагӕй куы архайӕм, уӕд уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Фылдӕр кӕсут ирон литературӕ, ирон ӕвзагыл фыст ӕрмӕджытӕ ӕмӕ равдыстытӕм. Уӕдӕ ирон контент кӕй хонынц, уымӕй дзаг у интернеты тыгъдад дӕр. Фӕлӕ ма уын ацы хъуыддаджы та ӕххуыс нӕ рубрикӕтӕ дӕр. Алы къабӕзты специалисттӕ дзурынц ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл. Кӕсӕм. Уӕ бон хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ацы райсом уемӕ йе Гагкайты Саманта ӕмӕ Уырымты Сати, Уырымты Амина, Салима ӕмӕ не фсымӕр Чермен. Куыд уӕм кӕсы, чызджытӕ, абон цы ми кӕндзыстӕм? Мах ссардзыстӕм рӕсугъд дидинджытӕ. Раст зӕгъыс. Райсдзыстӕм хъӕдын шпатель ӕмӕ рӕгътӕ скӕндзыстӕм. Ӕз уарзын садзын дидинджыты. Рӕсугъд сты. Дӕ къухыртӕ ӕмӕ сӕ мӕнӕ ацы кӕрӕтты уырыдтӕ. Сӕ сӕр сын змисӕй кӕнӕм ӕмӕ сыл дон пырх кӕнӕм. Ӕмӕ Амина, фӕвӕййы? Опа, здесь еще немного. Зӕгъут ма мын ӕй, цал градусы хъӕуы дидинджыты, цӕмӕй сӕхи хорз хатой? Дыууын дыууӕ. Кӕрӕттӕ дыууын фондз. Раст зӕгъут. Ӕмӕ сӕ афтӕ бахъахъхъӕнын хъӕудзӕнис, сӕ сӕртӕ куыддӕр сзыной, афтӕ сын сӕ къоппы сӕртӕ райгом кӕндзыстӕм. Айстам, нӕ стъолмӕ базылдыстӕм. Дарддӕр чызджытӕ нӕ куыст кӕнӕм. Сати, цы кусыс? Дзыхъ къахын. Аминӕ? Ста дон ныккӕндзынӕн. Ныккӕ. Мӕ уал фыццаг дидинӕг ныссадзут. Ыс, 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 ыс. Дарддӕр, ды та дарддӕр дзыхъхъ кӕсати, цалынмӕ Аминӕ садзгӕ кӕны. Ӕмӕ Аминӕ донӕй нӕ айзӕр. Аскуыста кӕлон ӕрхӕццӕ и. Тӕккӕ ныссадздзыстӕм хъӕдындзӕй дидинджытӕ. Ацы дидинӕг Аминӕ балхӕдта лавандовы ярмаркӕйы. Цы нӕ дзы уыди, уый ахӕм нӕй, фӕлӕ уӕддӕр бацыди ӕмӕ дидинӕг райста. Ацы лимон та Сӕлимӕйӕн нӕ сыхаг балӕвар кодта ӕмӕ йӕм зӕрдиагӕй зилы. Мам, доныл бакалон. О, ныккӕнон. Доныл ныккӕнон. Йӕ нас дидинӕг калы ӕмӕ йӕ тагъд саддзыстӕм цӕхӕрадоны. Ис ма нӕм пъамидортӕ, фӕлӕ уый ӕндӕр равдысты хай у. Ӕмӕ ма Аминӕмӕ цы ис? Ай та дын куыд хина, Аминӕ? Катарантус, Ныссагъта йӕ мыггагӕй уый дӕр ӕмӕ йӕм уӕдӕй нырмӕ зилы. Стыр бузныг у махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ уын Хӕрзбон! Иу хатт ма зӕгъдзыстӕм уый, ӕмӕ ироны ирон цы кӕны, уыдон сты фыдӕлтӕй ныууадзгӕ хӕзнатӕ, ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕ. Хъуамӕ сӕ алы бинонтӕ дӕр ӕххӕст кӕной, сӕ кӕстӕртӕ сыл ӕфтауой. Ӕцӕг махӕн та нӕ хӕс у царды ӕрвылбон дӕр пайда кӕнын мадӕлон ӕвзагӕй. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, кады аккаг уӕд уыдзынӕ ӕмӕ куы зонай, куы уарзай дӕ культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ де взаг. Емо Хуыцауӕй курӕм ирон ныхасӕй уӕ зӕрдӕтӕ дзаг куыд уой ӕмӕ йӕ фарнӕй цух куыд никуы уат. Иу хатт ма уӕ ирон адӕм ацы боны хорзӕх уӕд. Дзурут иронау, уарзут уӕ мадӕлон ӕвзаг. Лӕварӕн та айсут. иу рӕсугъд ирон зарӕг. Арвуӕнӕкӕрон буц уарзтау, уый ӕз куыд бамбӕрстон, куыд Баззадтӕ уды рӕсугъд фынау, де нгас мӕм стъалытӕй зынд. Фӕндыр мын заргӕ дӕ ном дзуры, уый ныхас бамбарис кӕд. Хивӕнд зӕрдӕ та мӕм бадзуры, скӕн ма дӕ амонд мӕ фӕд. Цӕй-ма, цӕй иумӕ та куы амбӕлӕм, бакӕс мӕ цӕстытӕм ды. Курын дӕ сӕ-иу дзы рухс хъуыды, мӕн уый зӕрдӕйӕ фӕнды. Оххай, куыд амондджын разындтӕн, уарзон куы рахуыдтай мӕн. Хуры чызгау ӕз ныззарыдтӕн, зӕрдӕ нывонд уыд дӕуӕн. Уалдзӕг та бахуддзӕн дидинмӕ, бафсаддзӕн хуры тынтӕй. Иу фӕндаг хоны мах фидӕнмӕ, иу зӕрдӕ дих кӕнӕн нӕй. Царды бӕрзӕндтӕм фӕрсӕй-фӕрстӕм иумӕ схиздзыстӕм мах. Уарзты бӕлӕттау фӕцӕрдзыстӕм, цард та нын судздзӕн цырагъ. Оххай, куыд амондджын разындтӕн, уарзон куы рахуыдтай мӕн. Хуры чызгау ӕз ныззарыдтӕн, зӕрдӕ нывонд уыд дӕуӕн. Царды бӕрзӕндтӕм фӕрсӕй-фӕрстӕм иумӕ схиздзыстӕм мах. Уарзты бӕлӕттау фӕцӕрдзыстӕм, цард та нын судздзӕн цырагъ.